Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya bái ókkol, ziín zalem asé, zalem, Mog zalem asé, hítara Rohingyare mamu dhakiyaré sollil de héndilla óileyo, hítarar plan beci mozbut. Hítara ekkuare mozbut ói baade duniyair muúntu aiccé de. Añára Rohingya koum hamottí añára gal beci. Ziín añárar Rohingya koumor zedún Mogor najayez nosol asé, hítarar kulahale duní zonor ekkán target óiye de, hár duniyair mazé history saiyó. Larair history saile, hér bútore larair lidar zibá asé, zibáye command de, zibár plan loiyaré ham goré, larai goré, self defense goré. Larair zibá self defense goré de, hér zibá lidar asé, target híba táke de. Larair hakikot óiye de target honnúa táibo de, lidar zibá asé, híbare zodi mojbur gorí feli faijjé, hoódde larai híba zita. Lidar zibá asé, híbare zodi target gorí faijjé, híbare zodi bondi banai faijjé, híbare honó ekkán zodi cekos di faijjé, hoódde óile party uba zita, zibá di faijjé, híba zita. Ehóno ziín Mogor najayezor nosol hodún Rohingyar bútore asé, hítararó ziín najayez Mog asé, zalem Mog asé, itarar target ó kulahale ki? Abu Ammar Jununi. Hé halotor mazé ehón kulahale war gorédde horé hére. Ibá akiri sas. Rohingyar bútore endilla morotfua, Rohingyar bútore 20-40 bosór, 50 bosór guzori zargói de hér bútore endilla morotfua uggúa Rohingyar bútore zeddúr fare héddur. Endilla morotfua uggúa Rohingyar bútore lami no aiyé. Muúntu yó cóta cót bosór zaibou de, házaró bosór zaibou de, endilla uggúa morotfua Rohingyar bútore namorot asé de becbák. Mogor kulot kiáñra tuwaiya, Mogor kulot boibólla redi asé diya. Híba mastor ó hoó, ektivist ó hoó, baade salak ó hoó, zanoiya ó hoó, mogor hítar kul, híte zaiyaré boitou sáadde horé Mogor kulot. Mogor kulot noboiya, Mog loi Borma zalem hókumot loiyaré mukabala goríyum hókolla héng hoóiya házaró sal baade aibó de héndilla ar nái. Ibá óilde akiri sas Rohingyar mazé. Rohingyar wokto ibár mazé, Rohingyar hókolla talac goré de thaim ibár mazé, kulahale Abu Ammar Jununi híba óilde akiri sas. Toi híyan uitará hoói faijjé, zetará Mogor dalal asé, ítara yó hoói faijjé, zetará zalem Mog asé, ítara yó hoói faijjé de, ibá kulahale target ibáre gorér héng hoódde ham céc. Larair hakikot óiye de, lidaroré target goré de. Lidar mojbur gorí félar héng Rohingya koum honó eddúr gairot ola noó de, ehón duniyair mazé soler. Uggúa giyói areggúa uçer, híba híyatte aró gabdar, areggúa giyói areggúa uçer, híyatte aró gabdar. Uite mari hórai no farer, ente gabdar ókkol uçiyaré aiyér, ehónor hálot mazé dekór eriya. Borgunda loiyaré baade zibáye mukabala gorér, duniyair borgunda asé de ibále mukabala gorér de, hére dekór, ibá mari diyé, baade areggúa arer de híyatte aró hótara, híba mari diyé, areggúa aiyér de ibá híyatte aró hótara. Añára koum híba noó ze, añára koum híba noó ze, añára kulot boiyé de koum híba ze aijjó. Hé hísafe añárar ziín lidar hoór, ektivist hoór, fanna ola hoór, moloi hoór, ín bekkún kulot boibólla redi ói táikke de, agura funa ziín asé, híinor kulot boibólla boi táikke de. Ho bosór baade Rohingyar bútore morotfua boniyaré Rohingya koumor muúntu aiccé de. Moiyumor thalor mazé morotfua boniyaré muúntu aiccé de ho bosór baade. Muúntu ho házar bosór baade aái faribó né no faribó? Yián zibá target goijjé, yiánor mazé Allaye kamiyab no gorók ítararé, zalem ókkoloré, Allaye hókkor sáat dibó de, yián Allar wada. Hé hísafe yián zodi kamiyab óiye, buzíba de fuçuca. Acá gorí buzí faijjó buli bodda ókkol.